بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى wabarakatuh. Mga pagaremi, mga Muslim di dagang daya puliling aranaw o kesampaian sa sangkuan ng daya review dan salam 92.5 na winalamatan tanukman. So Allah kami ni sampaikan man sa sadyang kaya mapia kapipita sa ating kaya halungan ng Khamis. So pangnintan ko Allah badin mapipia ginawa tano na isang pay tano si kung mga programa o mga agaritano, mga lokstano, mga ulama siran so mabubaloy ganti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada aib sampai iran rakano sa umuar ko biasa butiran si ko para mano Allah Ta'ala gusto mga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab po mga urip no Allah na si sadyang kaya mapiyakap pita na luir tanu agyang kutua programa agyang kutua haritano pagaritano teknisyan inyan ditiro na agyang kutua may pantago kaplombyo na benar membutuh isa din kaya mapiyakap pita na paganeron na ingkadiming bulalan agyang kutua hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katiruan yan saan magapatu minal iman Europan na di ka di makapamintang begatingan so lawas ka na di tegumpia so kambu lawasan kira peka latu sagian kutua ating ka puno taging kutua mga apod ko panyakit si ko sudu lawas tagun tanu mambuto sa ginawatan mga pagariami mga Muslim si sagian kaya kuliling ranaw sampurna si sagian kaya engit tanwa kebubayan tanwa Marawi City sabab pro mga urip ng Allah na si tanuto matatadalam sagyang ito padko katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katiruan yan sa as-salatu imaduddin faman tarakaha faqad hadamaddin. Sukun so sambayang na isa na mga pulau so agama tanu agama Islam mabubaloy aginan isabab kapuyag tanu aginan yung kanana agama tanu agama Islam na ginani mabubaloy ibupugin tau tanu si isa dunia na igira ang mapupukus sa pamikiran ka si ko mga subuan o agama tanu agama Islam na muatan ka so kapaka sila ikulalan ipsung si ko darba pinakamapia darba tiga pugas sa ginawang kasi sa diyan ang mga suguan o agama Islam katanan dinanan iptigumpiya o kapagpagintaw sa dunia na
sampai sa alungan na mori yung kaya dunia na obatan o pakalilipati mga urip ng Allah yung kaya dunia na ginatan tanubu na kagian ginatan tanu kabatan rumbudin sagad na pagumbal tanurun sa lutuon tanu sa alungan na mori dito so mga amal tanu mapiyak di tanu di panaguntamanan siko kawiyag-wiyag tanu kundo yo o kawiyag-wiyag tanu ka siko kapakatugalin tanu siko kubur tanu aron tanuron maputnayaw so alungan na mauri na daa ukit tabatan no kapaka beputo mga urip wala kakagya so kubur na ron tanuron mapnayaw so kamapian tanu sa alungan na mauri na udi kamapian o ginawa na kamarataan o ginawa so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mata naki apitir na so kapatay na datar no kapakaturog tumatay kanu sa dataro kaya turugar kanu innakum latamutuna kama tanamun patigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam matanas kanu na tumatay kanu sa dataro o kapturugar kanu na dingkad nanan ke palaguyan mga urip ng Allah so mga ulama tanu mga pamumusiat na lagi lalayo nilang katanuan ng kaloy agi ang kutua katiru Allah si isa Quran yatiru Rasulullah yatiru Allah Ta'ala si Rasulullah tiru ang kakiran ya Muhammad qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum walau kuntum fi buruzin musayyadah tiru ang ka ya Muhammad si kung mga urip na kan amata na sakano na tumatay ka no kadinyo di palagyan so kapatay na banyo kebalak mapiapan baka no tepuk si ko mararara aputaw na nakit ang kanudno malakal maut na pagkatugaling kanudam si ko mga kuburiyo pun si isa dunia na amay kada luto ka da sambayang ka da abang kasekat da abang ka amalamapya na kesan dengan ka so ay manan yan na karumasayan si ko kubur kaso kubur na ginan na paganeron mga urip ng Allah na bayang-bay na nanan o kasurgaan na gubayang-bayanan o kanarakaan inupitir Rasulullah asurun bi surga kakagiya ay manan yan nagupong kasan tegumpia na insya Allah na biya siguradong kaso kapakaparuli sa katugumpia si sa alungan na mori na gupungkasan marasay mga urip no Allah karasay kasan mo Allah na dataro barka kinilang Allah Ta'ala so kapakapugintaw ka si isa alungan na mori atungan na ika kepasangan na kapadi na kaginawang ka mga urip no Allah na dingkang binasa dingka tubakan dingka ndeseni agiang kaya agama ka mabinasa so rakakaon na ada abang ka mapluto sa alungan na mori keto ko niyo so sambayang na ay manan yan na padanan si ko mga pulauso o agama alima pulauso agama na sabi sa tawa itagakyan na miya binasan yan nagu udig na miya
mini tubakian so pulau mapia si ko pedku mga pulau so agama tanong agama Islam na sabab pro mga urip Allah yanan na nialoy tanong pun agyang kay sambayang mga urip Allah na danian pakamblaga agubiyang ko to kipumbagan sa sekat o mga tamok kakagya so sambayang na kailangan na masusuti sa badan o manusia masusuti sa badan o urip Allah gyuti kini paliwatan mga urip Allah aya di kapakasuti o badan o manusia si ko kitindig niya ko sambayang lagi ko adinyan diking gulalanan si ko o kapagabdas na unaw gay na so ma'nawiya o badan na ayakap kesutinian mga urip Allah na giyang ko to kipumbagan si ko zakat o tamok so kadnan tano isa-isa na piya katoko niyan so mga urip Allah kaya tiruan niya nun si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pitiruan a'udzu billahi minasyaitonir rajim khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha sadaqallahul azim lamun tano matao si isagian kanan katero o kanan tano isa-isa kini sugunun wallahu ta'ala si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayamanan yan na kuang ka ti wallah kuang ka tunggusan ka so zakat o tamukiran ayamanan yan na isuti si ko badaniran na bu iplumpio si ko o mga pamikiraniran sabab pro mga urip Allah na plumpion tano so badan tano ko kapkilayon si ko kitindeng tano si ko sambayang na plumpion tano pen mambu so ayamanan niyan na kapke nega si ko o mga ulaw la tano o paparangayan tano na plumpion na ayap plumpion mga uripan Allah na giyong ko to kipumbagan sa zakat o tamok tanong matao kinabubagyang kay agarinyo luksyo di tero na tanan matao sa da pakamblaga o Allah kapke alo yanon si sadyang kay sambayan igira inaluinian so kini sugunon na iptunduyanon so kipumbagan kipumbagang o zakat utamo udi na aya iptundugyenon na giyang kotua di kang gastua si ko mga tamok tanong miya aloy tanong punanan anta kada tanong maaloy na psilo sa tanong ka antano ke tanong di benar aso kadnan tanong isa-isa na danian pakamblaga so sambayang gusto kipumbagan ko zakat so kadnan tanwa isa-isa na pitiruyan si isa paramanian gunya tirunian a'udzubillahi minasyaitonir rajim wa aqimus salata wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in wa aqimus salata wa atuz zakah gumi alitan pun mga urip Allah agian kutwa punan o suratul Baqarah yatirun Allah Ta'ala sa alladhina yuqimuna as-salata alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun paganatirun kannan wa isa na agian kutwa kang gusto sa lalan si Allah na initundugyan si ko o kiptindigan si ko sambayang ko kipupanian o mga tawa may maguntong akirap si sadyang kaiyaturuan mabubaloy agay do manusia
ako kapagitaw niyan aso Quran na inaluinianon si Korean niyan agiang ko to akang gusto si ko manin ipriski si ko o manusia na nanagi itman agiang kaya ikadua mga uripan Allah na aya inaluirun wallahu ta'ala na diyan ko to akiptindigan si ko sambayan na ini tunduk yan na diyan ko to kipambagan si ko zakat o tamok na langon tanusan matao na gulang tanaw matao ko pigi dinan ke parwa idinan tanaw tamok sa zakat na gusto pambagan si isa diyan ko to mga tamok kami alirkan wagi yung ko to walwa sini patigu agama Islam na lain tanuan ng kinagagyan ka na walwa sinip babulaborun so mga pagaritan ganyan di discuss na gyan ka na kibugan si ko zakat o tamok ka tunganeran na pakapipitlan dilan nun ni kapamagusaya sang gilairan mga urip no Allah sa ubak anubudun pagka akan sa may tubu haram apkiraksi ko mga tamukyo kagian na tamuk kada ka ini sa sekat na pagka diungkat si ko o kalaksi ko Allah pagka diungkat si ko o kuan kaya mana niyan na pagkadiungkat si ko mga amal amapia ading galabakan o mga urip no Allah sumasana ka sa miyakatangal ka sa mayaway ka kepiana ka maginom ka sa kape natake na mo sa may katukon ka kang bulaan ka nadabaw na mayaway ka miyudud inudud ka bu miyagamal ka sa amalama piya na tinimo ka na amay ko penggunaan ka na piusil ka agiang kutua tatagwan ka na baso na minitaya-taya ka agiang kutua malingawa iga mayawa penggunaan ka sabab sa adang ka na kay dini sa sekat tabun minit ka agiang kutua kaya talinguma o kapag idin ka sa sekat na daka idin sa sekat na ayamanan yan na sudang kakaidin sa sekat na giyutudun so kaya roptang kasi ko o baso at tatagun ka sa mayaway gunaan ka paginaman ka gulaan ka kapian ka gatasan ka nadang kau tuming gulalan kada ami omang kau na mayaway kami siguna sabab udang ka aking gulalan mga urip no Allah si sagyang ko to zakat o tamok na misi gunaw tagyang ko to mga amal ka amapia na gudang ka mapro agyang ko to katiru Allah Ta'ala sa Quran katiru Allah Ta'ala a'udhu billahi minasyaitanir rajim inna salata tanha anil faksai wal munkar aya munkar mga urip no Allah na agyang ko to kapsel ka angka si mga subuan ka ayang kadiing gulalan agyang ko to matatagu si ko pamikiran ka ribat nagito'y mungkar ka inungkir ka agyang ko to katiro Allah Ta'ala ubadis ka na pinipiya-piyaan ka niya kukiad na niyan ka inong kada piya-piyain so kadnan tanway sa isa mi piya-piya ka simbayang na ugaid na daka piya-piya jakat mi piya-piya ka jakat na wana ugaid na daka piya-piya simbayang ka madakla pagi din sa katatamok na di simbayang na melagid bu mga urip no Allah ka sumusunod tanong si isa diyang kaya guni so agama tanong agama Islam na inutan war di Tulabusa langwano ini sapar
na isa partano sa ginawatano na langwano hindi sugu na isugutan no mambu sa ginawatano ad matulabus pagtano si iko kebubayaan Allah pakasulnian si iko kuan ini bagay niya nakapasadan benar ini bagay niya nakapasadan so Allah Ta'ala na matituwi kapamamagay nagumaulangan kapaki pesada ketiron Allah inna wa'dakal haq wa anta ahkamul hakimin mataan aso mga kapasadan na inibigay ka na pure na gusto kay pitemanan maungangan adi pesada kay pitumanian so dinian dimi kibigay niyan kapasadan si ko mga urip ng Allah hindi bigay niya nakapasadan apakah surga niyan so pupia sa sagyang kaya dunia nagu apakah neraka niyan so ini bigay niyan kapasadan apakah neraka niyan ada pia sa sagyang kaya dunia na itu so mga urip ng Allah so katiro mga lukas tanong sa dun sa inang barutaw na ayadin kalabuan na umirata-rata ka sa dunia na ayam mambuha mapabagyan ka sa isa alungan na mori na agyan ko to mga rarata di ron pagkapia ginawang ka na umipia-pia ka sa sagyan kaya dunia na ayam mambu bagyan ka sa alungan na mori na gito mga pipia inaduhi wallahu ta'ala ini bagay niyan kapasadan si ku mga urip niyan pagilong bukan niyan si isa alungan na mauri so alungan na mauri mga urip ng Allah na benar ada penmauma na wanawgaid na si sagyan kutua kubur tanu mga urip ng Allah na ke tukawan tanurundun keilay tanurundun o padtano si sagyang kutua bigan wallahu ta'ala sa kapasadan at pagkasurgaan niyan anta akabas itano pad si sagyang kutua ini bagay wallahu ta'ala kapasadan na imbagay si kung mga tao adi merata-rata si sagyang kaya dunia sabab ro mga urip ng Allah na lumindung tanong si ku Allah sa di tanusan mapad sa giyang kanan pemakan neraka kagi supakan neraka na kagi supakan neraka mga urip ng Allah na mapasang ka sub kegedam ka amasakit sub kegedam ka amati sisa giyang kaya dunia naroon na sang gibutak pa nati uding ka kegigian ka iya sa isa dunia na aya penubatak pasama ka sanggibu aya penubatak pasama ka duari so mga ayaw adar pa si sagyang ka iya dunia na igila amin ito kau si ko manusia na pembesaan ini makapukub aba meliw si udar pa iya na makapipiyaw na ginaw niyan mga urip ng Allah na agiyang kaya mayaw sa dunia na sada makasong sa agiyang kaya mga kayawan na datar Saudi Arabia na so miyakap na haji si ko masa kayaw o alungan kayaw masa mapiada alungan na tunganay na mayaw ka gutip besa na umay kasagyang kuta niya karaburabu apoy na sadin sa kayaw niya na tingkaw na kakibarawa na agyutoy kayaw niya na mapianda kalinggi na ayaw mo kapakapipi ginawang ka mga urip ng Allah na igira matatago ka sa giyang kutua makasunod sa giyang kutua makasunod ka sa mga building o di na isampay ka sa Masjid An-Nabawi o si kasi sa Madina kakagiya
adna mga airconon na di ke mayaw agiang kutua mga derpa nagiang kutua liwa mga hutil na tungan na yang mayaw nagiuti pitemanan na mayaw sisa adunia na ayabu subrani nagina na apoy nadabasan pagkagagasang yang kanan apoy mga uri penuh Allah mamanagi kanan apoy na ilain iwa agiang kutuap keswa agiang kutuap ketutong ubad na magubayro mga building mga walay nadabon magubay napakasang gibuang kanan takpo na nagiang kutua kating kaun asalungan namia titi ya kapipikiran ko naka upama kuda kamatay na ayat na mapunutul kasi ko kadaklan na tika tungan na ya kurung na kaya miyati na niya gida makang sukar masayan kasa kap kegetirakan kialu iso bedanakan na natungan na ya kurung na miyati da kurung din mada kada makau masuk mga rescue na YouTube turun ka amiyati kau na tanto na waisi ka na ti kami makalima ka oras na adna mabtur ya na ti na miya kasalungan na kurun na ay pandepat ka mga uripan Allah si isa giyang kutua kati o mga oras si isa alungan na mauri giyang kutua pugitungan ka asalungan si na sanggibu ragun ro sanggibu ragun ayam mana niyan na susalungan si na saragun ro Allahu Akbar ayam mana niyan na so salungan na sanggibu ragun ro nagyang ko to sa kuan kati agiang ko ta kibuta di karo nati udang ka marte girares usalungan si na aya penagiang ko to sanggibu ragun na yang kapan matigir mga urip no Allah agiang ko to isa ka minutos ro na sarang suti Allah taala nanandun manayay kakatigraw no o manusia mga urip no Allah si sagyang kanan ng mga siksa ay manan yan na ini tigaro wallahu taala siku mga tao dairan unuti so pandugan o agama Islam so mga ulama tanong na isa puro na seksi sa ayat na kadaklanon kita kataw no miya kita kataw no magatos ka porsyento na anamatunun asa katawa da kanon yan mapakaiktiar ayat na pinggel bako mga ulama tanong nagya kapagpakaiktiar ayran kano mga urip no Allah ka uban niyo kapanditi so mga ulama yo siko kapaka talingo matano sa hadapan no Allah nananagyan ni sabab umani isar tanu na ditanu ibagak agyang kaya sambayang ka ubatanu magbaso agama tanu o agama Islam ko masasangan tanuron si isang kaya dunia so sambayang mga urip no Allah na pagpakasaparanan sa marata nagpakasugo sa mapia ayamin tinapkisuguyan ka nagyang kutua mapia giyang kaya kitbagak sa sambayang na madaklak ya sabab apkuan na sabab po mga tawa hindi dareno niyan so sambayang adna sisa giyang kanan na mga kabukidan na ay padawairan na ditatigiran na maka penambayang kakagya tunganita pembukawan ng galbak mabibisi ko galbak tananan na igira apunta si ko galbakan na dita maka pemanguna bos sumambut kakagya ubata kasabui nanana dita maka pemay kakagya ubata kasabui nanana ditatigin maka penambayang bebula yang kutua
mga awatan usaid kakagia disirang ko na makapelumpio na lalayo na kung sasak nunay na lalayo na kung ipengdo mapian to na uno ni galabok ka na igira baka bupakasong sa disil na kailangan na makapumupo ka kaangka di pagkakuasa dakwa mga uripun Allah nagyang kutwa Allahu alam nagyang kutwa nitar na di galabok na asarada kanadisi dan kakaudui dan kakatiti na kepakaya simbayang ka na naubah ke dah sewaktu di tika abak kesabui na so mengaped ke mga ulamatan na biga engkan wiran mansalugar kainan wiran rekan wagi ang kutwa miang apa-apa kaya dingka dika pakatiamum onogid na badi ke pakayari anggel baka ala city media o ala sosuna belingkabu mga alas dis media dina alasun si namia kadeke ka kajinan mana media kau rasa indeke nana udina isaka mga 40 minutos namia kalalananan indeke nana maka degakan aku pakai mamanguna bukan adika kasabun miad agyang kutwa kakekayawa lawaska nana ayam ini sambi nagyang kutwa matanggaw nanana ke pakai mamanguna buka nanana limpiwan ka sudah patap limpion siku badan ka napagabdas ka na simbayang ka kena ubah margen so kini pangendaon ra katano agama ko di king bulalan siku mga paliwat ka pagilindin malbut mga uripun Allah madak lagi yang kutua ipinde wairan kama piagi yang kutua kap kesugatiran namargen nana kuan ipinde wairan na disirang pun maka pesimbayang katungan isirana madi distribusi ko mini sugatu namargen kesabapan penagi yang kutua jika pakam bubuno o mga pamilya nana igira mia discourage nana ay penggedekan lagi yang kutua sambayang ada benar si dun kusul du pamilya na ipenggedekan pernah simbayang udina miang ada atamok na ipenggedekan simbayang mga uripun Allah na ding kakatawan na di yang kutua kapeng ada atamok dataran na mga di kapaka kapaka kekambita o mga pamilya na pedanan si mga apa na pengwala ay tipungian wanda ka matataman si ko kapeng widing ka si ko agama bagi rami sugat kana ba malbuda kay palbud na ka si ko mga simba wala na Amerika prob na ka nanami aplikasi sa giyang ko mga tao miang alulugi sa dunia na kelugi pensalungan na maure na maroon na kiso kalugi sa alungan na mauri manaya-naya igrasi kami alugi sa dunia berat na ba dunia daging utatamuk ka kadang pernah sansa kapaka penamuk ka miada so kapital ka na adang pernah uras mi benuka sa kapital na maka panamuk ka beruman na sisa alungan na mauri na sadin sa mamangkawon na giutun dikeling na ayat 2 kakeelinian mga uripun Allah na so ogugo Allah so limuian so sapaatian ubah kamera kesiku sapaatnian ya aluy tanu mga uripun Allah antak ada tanu aluy na aluy tanu agiang kotua ping grupo mane grupo na pagkataros siku terusanian siku kabang kita siku dunia ina na historia na sienan mia panutun siku kabang kita siku dunia akapaka pumag na kapaka ana ulang-ulangwan akapumangetu ulang-ulangwan ami ko kubu siku lupa
o oriano o kasambrang nandu abenta pantar sulupa na atirun wallahu taala yang kutwa a'udzu billahi minasyaitonir rajim yauma idzi yasdurun nasu astatan liuraw a'malahu sisa yang kanan nagawi mga urip no Allah adika pamamasaw manusia anda manik yang bulaw tu na sang kanan nagawi na makandud sa mga manusia ang bida-bida sa katidad agyang kutwa kapakandudiran sa iku mga darpairan pakandud siranon sa umanisa na diyang ka so ibugintaw niyan na nagyutoy kapakandud niya sa giyang kutwa mga darpa akan budaniran yasdurun nasu astatan liuraw a'malahum kakagia adin kamasai o manisa agyang kutwa pinggulaulan yan anyan maylay agyang kutwa pinggulaulan yan mga uripan Allah na isya niyo buku mga ulama yu ka giyang kaya ayat na sabab ko kalai pasinsiya na gurila o kadnang tanway sisa na dan yang tirua o liyu'adziballahu biqadri ma ya'malu fid dunya da kaya pikirian na liuraw a'malahum ka aya pikirian na pakiilaikiran agyang kutuwa galbukiran na sabab pro mga urip no Allah na madakala sukiano ito na magkikriya si ku mga sahaba benda kaya tigiran igira malu itu na benda din na pamana soalnya nanti na napasin siya nutup pamana din yan pelilingayan lagi yang kutua mga itu mga kadustaan na naunugid na tanan rekan pekimasaan Allah yang kutua kuan pekilai artinya na ini tundugan sisa yang kutua ayat amin turun gegaan si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aja kota kiatirun Allah taala sa man ya'mal misqala dzarratin khairan yara wa man ya'mal misqala dzarratin syarran yara amay tiyang ka mapasadagyang kutua kapakan dudu mga manusia si mga darpairan ang bida-bida sa grupo manisa na isa ka grupo na ping grupo na may lera na yung kuta mga amaliran na sadin sa kala amiyang galbak ka sadin sa kala amiyang galbak ka nagu kaito iyan na amapiyan na pagilindin pakiilay wallah pamay ya'mal misqala dzarratin khairan yara sadin sa kala iyan nagu kaito iyan kamapiyapan dataro pulpong na pakiilay ka o kadnang tanawa isa-isa na sadin mamala kung biyan galabok ka kamapia imarata na kaito iyan kamapiyapan dataro pulpong
pasensya na po, may tumawag eh. Kaya hanggang dito lang muna yung asyat at saka palubat na yung CP ko. Anyway, once again, sa lahat po ng aking sa nanonood ngayon, paki-subscribe po ang aking YouTube channel, DJ Casper Marano Vlog. Okay? At pindutin ang notification please. Alam me to promote my YouTube channel. Salamat po. Salamat ya kapipita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.